Takam Mising kumpa sudung sila appíng Pegu bí lang ngo. Ngolu nolu kolok siddíko nolu ngolum kosto ila ila vote dém bibilung. Supak sin nolu édémípé Appun Pegumé kangkanopé vote dém bibila, apirko sin cancel momapé, aru besi angko, agot kamiang besi angko vote dém bila, jikaila gílarokupé, jikil gílarokupé nolu appíng ngolum vote dém bibilang. Édé Mising réngamém ngolu takam nopé lupa sulung. Kapilané, Appun Pegu supak top 5 do píngapé airupé vote dém lagidung, édé vote dém nolu édíng ngolum kosto bibitagí aru édém yam sin kosto yala bibila, silo ngolum sé Mumbai City sokké top 5 do gíla, finalist la gílarokupé nolu ngolum akhirbad ko bila sé Appunmé kangkanpé vote ko biteka, vote dém nolu mitpansuyoka, mitpansu lungagom sin jate ngolum silokok kako kinsulangkula nolu appíngé édé vote dém bilangkula Appun Pegum jikai lik bilang. Appun Pegu nom booth number dém lubiyépé, édé booth number dém nolu tattoka. 9152915242. No odo miss call émin bilada, odokké G5 app doin vote bilada. Mising réngam. साक्षात शिव जी के दर्शन हो गया। जब भी वो तांडव करते थे, तीनों लोक हिल जाते थे। आज आपके नाच ने ना पूरा का पूरा मंच हिला।